Ég veit ekki alveg hvað myndi með, sko. Megi ekkert segja svona. Það hljóta að vera óskrifaða reglur. Hvað meinar? Einhvern veginn manuál fyrir hálfsekúndur hvað er með að segja og hvað ekki? Nei, ég meina, þú veist, það er samt allavega algjör óþarf að minnast á þetta, sko. Þú veist, maður segir ekkert svona. Meina, þetta er óskrifaða reglur. En það er bara óskrifaða auðvitað að menn missi hár. Ég veit það. Nei, þú veist bara, maður segir ekkert svona við fólk. Nú segir ekkert manna sig andfúll eða í ljótum fötum eða. Það er alveg ljót föt. Sopi tungu drakka með mjólk. Nei. Hann sagði að væri asnalegt að við varum eina dýri sem drekki mjólk úr öðru dýri. Helvíts mörðurinn. Grætti nú mest á þessu sjálfur eigandi þetta kúabú. Gemmi meira. Klettur út úr 15 ára gulum haugusbæklingi. Láttu ekki svona, þetta er hann Halli, maður hann baku allt saman. Halli, þetta er Logi, hann er bestur sinni bransa þessu svæði. Jæja, þú vil drífa þetta? Já. Ég sér þetta maður, sagði hún nokkuð að væri að vona okkur? Nei, ertu hvað bilaður? Bjarki! Þetta er Halli! Er ekki að opna maður, við erum að drepast í kulda! Slaka á maður! Hætti þessum helvíti sommarlátum maður! Var ekki eftir þeim vildu? Það sem ég vildi? Ekki drepa manninn? Hann er ekki dauður. Þið eru allir eins helvítisrörrar. Slakið á, Logi.
Takk bara þetta vaxlindur á hún. Vistu, hvað er allir þessu með það? Ekki best að setja í skottið? Ætla að byrja með? Í skottið? Já. Og hvað svo? Slaka það á, logi veit alveg hvernig að gera. Takk fyrir lafinn á hann. Þannig að helvítið skýtja bara einnig. Ég ekki hommi. Hvað lítur það svona hommalega út? Ég veit það ekki. Ha? Veit það ekki minn. Hvað er það að gera? Þú skuldað með pening. Þetta heima. Þetta ertu búin að segja miljón sinnum. Þú ert búin með alltaf sens að þú veist það sjálfur. Svarða, hann er heima. Nú er það bara alvara kallinn.